Hai teman-teman, jadi aku tadi habis drive-thru KFC. Jadi ini aku beli paket ayam sama nasi. Terus aku beli mocha float. Ini tuh enak banget teman-teman, aku suka. Terus aku beli cream soup. Ini tuh enak banget, aku suka. Mari kita buka cream soupnya. Nah, jadi ini dia cream soupnya tuh, aku tuh suka banget. Tuh, sekarang mari kita coba. Wangi itu enak banget. Mari kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Rasanya gurih gitu loh teman-teman. Enak pokoknya. Oke deh, aku mau makan. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget. Luarnya tuh crispy gitu loh. Enak. Oh, enak banget. Aku mau buka sausnya dulu, tapi kok keras ya? Tolong bukain dong, tolong bukain dong. Aku mau lap tanganku dulu pakai tisu basah. Keras banget sumpah. Dan aku baru nyadar kalau sebelahnya itu udah ada robekan gitu loh. Kita tuang ke sebelah nasi. Kita ambil ayamnya. Makan aja nih ya. Oh, nasinya panas banget. Mari kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Jadi ini aku makannya di mobil karena mau ke rumah teman mama aku yang rumahnya tuh lumayan jauh dari rumah aku. Jadi makannya di mobil deh. Iya. Mantap.
harus bilang harus dibuka ya. Mantul. Aku mau minum dulu soalnya seret. Lanjut makan lagi. Nambah ayam lagi. Enak. Minum dulu teman-teman. Nasiku hampir jatuh.
Mantul. Alhamdulillah udah selesai makannya. Minum dulu ah. Seger. Aku mau cuci tangan dulu, tunggu ya. Nah, jadi ini aku udah selesai cuci tangan. Pakai tisu basah aja. Jadi sepanjang jalan tadi aku udah lihat ada orang jualan jeruk. Aku silo juga pengen beli. Jadi aku beli deh. Tuh di depan jeruknya. Om, berapa harga jeruknya? Jadi harga satu bungkus itu harganya 25.000. Oke, satu aja om. Oke, lanjut perjalanannya sambil makan krim sup. Bismillahirrahmanirrahim. Tetapnya sih Jadi di tengah perjalanan tuh hujan deras teman-teman, plus angin kenceng banget. Jadi berhenti dulu deh. Tuh kan hujan deras. Deras banget. Oh, hujan. Ih, ukir. Takut. Deras. Teman, segitu aja video aku. Jangan lupa di like, comment, share,